Готовим макароны по-флотски в горах. Извиняюсь, правда. У башни. Царица лягушоночная, там сидит царица. Ждет своего принца. В этой башне. Лягушка поцелуя ждет. Kadras vyrukai už milijoną. Oh my God, so beautiful. Tuo aš jums parodysiu Kongo žmonos papus. Miega aukštyn papais į viršų. Ką matote, kokie dideli? Kapsda. Važinėjame šitam vandenyne, karočią. Vanduo nusėdęs, tai su Svieta gazuojam čia. Nei aš čia nebuvęs, nei Svieta čia nebuvus. Nei Kija čia nebuvus. Iki galo kopos važiuojam. Gerai, kad čia mikrofonas, tai ten garsas normaliai girdėti, nors vėjas tai pučia toksai Pažiūrėkite, kokios akys Svietos didelis. Pizdės, jisai prisigalvoja. Prisigalvoja, sako, jisai prisigalvoja. Nieko čia neprisigalvoja, viskas čia čikibari. Viskas gražu, viskas čikibari. Varom iki end of the kopą. Biški kratų čia ant tų apkmenų. Sakau, Svietai, žiūrėk tik tai, kada pareis vanduo, tai kad spėtume išplaukti čia. Čia jau kažkas važiavę, matai, pėdsakai yra, tai ko tu bijai? Pieškom taigi tingi tu eitų, tai aš tada žiūrėk, kaip gražu, kaip gražiai bus. Wow! Foto, moto, selfie. Čia jau labai kratys. Čia jau vien apkmenai. Ir čia jau minkšta, mes toliau nevažiuosim, nes ten jau dumblas minkšta. End of the story, dar čia biški po kairiai kopų, bet jau čia nevažiuosim, nes jau čia hebra rimtai, žinokit, minkšta. Čia ir suksimės, nes čia žiūriu. Kažkas ir sukosi. Jo, čia žiūriu visi, ten jau matyt pagal dugną, kad minkšta. Ir mes hebra čia suksimės. O ten gale liko kalnai, Svietais dabar parūkyti, padūmyti kai visą laiką. Ir mes paskui važiuosim hebra į tą kitą krantą. We are here now and you over here now. So we go there. Big way around, guys. It's so beautiful view highs over here. And look to the right, boats sitting on the shore. Sit on boats. Jis gaudo bremą ar nepagauna. Now he catch the boats. Ką va čia šitie reiškia? Tai čia gal tiem daro, žinai, kam muslim daro šitos trapus muslim auginti. Į vandenį padeda ir jie ant tų. Motulė. Nu. Trakas. Tiegi su šaldytuvais visur dirba. Jie muslės augina ant tų trapų. Geras. Otulė making the break, guys. He's sleeping now, sitting. He's shitting. Now sleeping. Pog Montreux. End of the road, guys, end of the road. Oysters drops everywhere. Ocean. Ocean. It's so deep here. 5 meters already, I see. You like Svetlana, this one? O tavo veidą labai prizumino. O,
I like to. Žiūrėk ir mano happy faces. This is the oysters. And this is the mussels. Bag of the mussels. We are here now and we was down there. Happy Women's Day, everybody. Every girl's happy Women's Day. So windy. I'm at the ocean fishing. Good morning, everybody. Season is open. I can wait this all my year. Thomas, good morning. Morning, Thomas. Hey, welcome to Lilliput. Enjoy, everybody. Good morning, everybody. I'm in the middle of nowhere. How's it go up? Very cold, guys. Last night we have only 1 plus, guys. Only 1 plus, guys. We have last night. Oh, gambling go up. I have to open my season with new cap, guys. Svetlana didn't came. She have very red cap. I have very blue cap. We opened the season with very blue cap, guys. We have temperature last night only 1 plus, guys. I sleep in sleeping bag. It was very cold. 3 times I heating my car. But I can't wait when season is open. And everybody fishing. Look, Anova guys is fishing in the boat also. You see far away in the fog. Woo! No. What you doing here? That's it. My fingers is cold and my camera don't feel my fingers. I need zoom. Hey, don't go down. I need zoom for the fisherman's. No, you cannot see. I see the boat, but you cannot see. Now you can see a little spot far away. You know what? After last night, boat was in ice, everywhere ice. They now cleaning everything, you know. They give me, look what they see. They give me a bit carton. They give me a bit carton. You see, I sitting on the carton. But keep my ass dry, you know. But fishing season is open. I don't believe that I catch something, you know, today. I don't believe that I catch something today, but
I believe that fish season is open. I buy license Thursday. Today is Saturday, 21 of what's the name? March. Yeah, 21 of March, and we got fishing now. Woo!